uyo n'umuririmbyi Minani Felicien batazira Femido Jaba mu bikorwa byo gusigura hagati mu gihugu umugambi wo kwandika umuziki w'u Burundi mu gitabo bise umuziki w'u Burundi mu gitabo kizoba ari gitabo kazinduzi kirimwo abahinga ndangakaranga n'ibikorwa baranguye. Femido Jaba yatanguriye urugendo rwiwe mu ntara ya Makamba aho yahuye n'abarongoye intwaro n'abaririmbyi bo mu karere k'ubumanuko bw'igihugu. Mu ntara ya Gitega, Femido Jaba yaraganiriye n'abahinga ndangakaranga mu by'umuziki bava mu ntara zo hagati mu gihugu n'ubuseruko. Abo baririmbyi bakaba barerekanye ko bafise icizere kuri ico gitabo kigiye kwandikwa ku muziki w'u Burundi. Ico niteze camena mbere ko ari iterambere ry'umunyamuziki mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Icizere ni cishi cyane. Natwe n'abana tuzovyara bazovuge bati abavyeyi bacu bari bararirimbye. Bizofasha cyane abahinga b'umuziki abantu b'artiste kuko deja bazoba bahawe agaciro kadasanzwe no gushirwa muri ico gitabo kuvuga bizokavantaje cyane abaririmbyi kubera bazomenyekana. Femido Jaba yaciye aja mu ntara ya Ngozi aho yasiguriye abaririmbyi baho muri yo ntara umugambi wo kwandika igitabo c'umuziki w'u Burundi. Gico gitabo kizoba gifise akamaro. Numva rero ko ari gitabo kizogira akamaro kanini cyane kuko mugi byanditse n'ibihera. Hambavu y'ivyo bikorwa byo gusigura igitabo c'umuziki w'u Burundi, Femido Jaba akaba yaratembereye ikibanza c'umurisho w'ingoma mu Gishora mu ntara ya Gitega ari kumwe n'umuyobozi mukuru w'ibigo by'ubusomero bikukira ubushikiranganje bw'imico kama bakaba barashize urugori rw'amashugwe ku ntatemwa yo muhisi Antime Baranshakaje imboneza mu kumenyekanisha ingoma z'u Burundi mu makungu. Femido Jaba akaba kandi yaragendeye umuvyeyi w'umuririmbyi Canco Amisi ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi akaba yaramushiriye utuganuke dutandukanye kubera ko Canco Amisi yari umuririmbyi yagize icamarira igihugu kandi ngo yaragendanye na Femido Jaba. Mu nzu y'umuvyeyi wa Canco Amisi kakaba kari akanyamuneza. Reka sinzo kwibagira